Betemu baru kitai menyadi dalam Kristus, dalam roh, dalam pemendar. Jesus semina iya siku aja ulih ngelepaska kitai. Jesus semina iya siku aja ulih besaup enggau kitai. Nadai orang bukai ti kitai berunding pasal peperangan roh iya enda tau nak enggau kitai laban ti napia tua sigi alah. Tang semua tu nya kitai nemu magang ukai semina beperang dalam roh. Ukai semina kitai nerima pemanah. Ukai semina kitai nerima berekat. Ukai semina kitai nerima kuasa ulih ngerai ke orang. Okay ulih muru antu lalu keselamatan jiwa penting mega menyadi dalam Kristus. Ngambi kitai nemu Jesus tu meh ti semua utai. Nyamai ku nyebut munyi nya. Jesus meh ke semua utai. Mayuh utai ka dipadah pasal Jesus tu ngagai kitai semua menyadi dalam Kristus. Tang enda tau enda utai disebut aku enda tau enda datai ari Roh Kudus baru aku madah ke ngagai kitai semua. Betemu baru kitai menyadi dalam Kristus. Shalom. Tuhan merekatka kitai semua. Aku pechaya barang sapa ti meda video tu nuan udah diberekati lalu Tuhan deka merekat nuan enggau chara ti enda disadang nuan. Ya enggau chara ti ukai chara nuan. Nya te peneka Tuhan empu enti udah ka merekat nadai siku orang ulih ngambi berekat nya ari nuan menyadi dalam Kristus. Ngambi kitai nemu nuan enggau aku enda tau enda ngembuan penyayau ti keterubah. Nyadi awak ka aku madah ngagai kitai chara ngetan penyayau ti keterubah. Menyadi dalam Kristus Baka ni penyayau kitai enggau bini kitai empu? Ukai enda kitai selalu madah kediri empu ngagai sida iya, aku sayau ke nuan, aku udah nyerahka pengidup ku ngagai nuan, nuan pan patut nyerahka pengidup nuan ngagai aku. Tuan atau enda uhh bekunsi suka dan duka ku kitai. Enti tua berasai nyamai tuan atau enda bela ngasai ku utai beza nya tang enti tua dituntung penusah tua pan enda tau enda ngasai ku utai ti sama. Mereti nama utai ke aku. Lebuh nuan kitai begiga ke pangan tau kaban biasa iya sebedau kitai ka kawin kitai bekaban dulu baka ni gaya baka ni chara meh. Tang ari nya kitai nemu lebuh kitai udah sayau ke siku orang nya keterubah iya menyadi dalam Kristus keterubah iya dalam pengidup nuan enggau pengidup aku. Tentu tua. uhh ngembuan siti utai ka ditanya lalu tuan nanya iya tentu utai nya bisi uhh bisi mayuh nama nya utai ka ditanya secara peribadi sebedau kitai ka sain ka sebedau kitai jadi melaki bini mayuh utai ka ditemu aku ba nuan pia mega mayuh utai ka ditemu nuan ba aku mega. Nyadi info tauka maklumat tu enda tau enda bertukar. Nuan enda tau enda nemu enggi aku, aku mega enda tau enda nemu enggi nuan. Nyadi dalam Kristus, penyayau maya nya lebuh keterubah iya amat ngagai pangan diri chukup besai betul. Ka kiba kanan kitai tetap begulai bedau melaki bini nya. Tetap begulai, begulai secara sihat, begulai secara nitih ke deka Tuhan, nitih juluk ati iya. Amen. Ngaika kitai lagi ilap. Lebuh nuan ilap, nuan ukai ngemedis ke orang bukai. Nuan ngemedis ke Roh Kudus dulu. Reti kitai. Nya alai, maya kitai bepangan, okay, bekaban, bisi persetujuan ka kawin. Munyi ku aku tadi, pengidup enda tau enda serah ngagai orang nya lalu orang nya enda tau enda nyerah pengidup ngagai nuan. Lalu nama ku Jesus lebuh tua udah jadi, tua udah kawin, tua ninggalka apai indai lalu bisi orang baru enggau tua. Nya utai ke disemaya Tuhan ngagai nuan. Seduai deka nyadi siti dagin, siti tubuh. Mereti kitai. Lalu tua enda tau enda beranak laban nya udah disemaya ke Tuhan ba Abraham. Bala nuan deka. Mayuh ku iya madah baka ok kitai ngambi baka ambi ke banding baka bintang di langit baka pasir di uhh di tebing pantai ku iya madah ngagai Abraham. Kitai nemu cherita nya. Nyadi seduai iya ukai reti nya kitai ninggal ka pinai enda berdikari meh. Ok. Nyadi aku lebih nekanka penyayau nuan ke orang nya keterubah iya amat. Ba abis ati betul, ba abis runding betul, ba abis semengat. Tentu kita berundingka nama ti deka sebut ku tu bisi dalam ba Bup Kudus. Tentu seduai deka nyadi siti tubuh. Nya alai lebuh tua jadi tua begulai ok semua udah rasmi ok rasmi ku kitai. Orang dah meda saksi dah bisi kitai pan udah merayakan iya. Kitai udah signature semua nama meh nyadi semua utai tu udah normal rasmi. Pengawa tua iya ke disebut Jesus entadi iya nya seduai deka nyadi siti daging. Au. Reti nya siti tubuh. Nama reti tu ku aku? Seduai iya deka bejantil nyadi siti. Nya alai nama utai ke udah dijantilka Allah Taala enda ulih diselaraka. Menyadi dalam Kristus nya semaya Tuhan. Lebuh tua ngaga au tauka lebuh tua betegu enggau pangan diri anang ngumbai aku enggau nuan aja tua aja nadai orang bukai ok manah tang sapa ke ngaga indu nya deh lalu sapa ke ngaga nuan lalu sapa diau ba tubuh indu nya lalu sapa diau ba tubuh nuan ukai enda roh kudus udah bisi dia. Nyadi nama reti ti dalam agi nyadi dalam Kristus. Uji kitai meratika enggau manah. Kitai betegung enggau laki bini sapa empu tubuh nya kingat lalu sapa ba dalam indu nya kingat lalu sapa ba dalam laki nya kingat. Ukai ira sengapa nyadi dalam Kristus. Ok nyadi anya pasal kitai melaki bini nyadi kitai ka berandau pasal ngalih baru ngagai penyayau. Tentu nuan sayau ke iya betul laban seduai deh udah resmi semua nama. Ti peratika enggau manah menyadi dalam Kristus. Nyadi chara tauka prinsip iya sama aja. Nama utai ku aku tu iya nya nuan enda tau enda sayau ke Tuhan nuan enggau pengabis ati, pengabis runding enggau pengabis semengat. Kitai ulih meratika nya ba Matthew bab 22 ayat 37 enggau 39. Ukum terutama enggau utama. Kasih meh Allah Taala, kasih ke Tuhan segenap ati, runding enggau semengat. Ok, nyadi siti da bela sama level iya nya nuan enda tau enda sayau ke orang bukai baka nuan sayau ke diri empu. Nya udah chukup nyadi penyayau nya chukup besai. Ka keni kati nuan ka minta dikena Tuhan tauka nuan ngembuan talenta tauka gift of the holy spirit tang ti nuan nadai pengasih nya enda nyalah semina Baka nya aja. Baka api aja. Nganti ka padam aja. Nadai reti. Nyadi, paling besai iya nya pengasih. Enti kitai meratika ba Matthew bab 22 ayat 37 enggau 39 nya. Hukum terutama enggau utama. Nyadi penyayau ti keterubah nya chukup penting laban mayuh orang diatu keterubah nemu Jesus, aku sayau ke Jesus, aku enda ulih enda ngereja ke pengawa iya. Okay aku betekun okay confession okay I acknowledge that uh, you are my lord you are my savior you are my shield ku kitai berarti you are you are everything to us ku kitai mayuh macam tadi sebut kitai oh you are you are okay okay tua bisi iman roh kudus neko tang nuan nak tau nak berabis ati berabis runding berabis semangat Munyi ko iya tadi. Dalam Bup Kudus pan bisi madah enti nuan ka tetemu ka aku nuan enda enda tau enda beabis ti giti nya semengat runding enggau ati. Enda tau enda ti giti nya enti nuan ka tetemu ka aku ku iya. Mereti kitai dalam reti nya menyadi dalam Kristus. Nyadi kitai madah diri empu kitai sayau ke Tuhan. Okey. Nyadi baka ni Tuhan? Enti nuan beamat-amat enggau Tuhan, nuan nyerahka semua enggau Tuhan, semua diberi nuan ke Tuhan, Roh Kudus nemu. Excuse. Roh Kudus nemu. Iya nemu sanu tu nang sigi beamat-amat. Nyadi siko nyin semina ba mulut nya ba ati enda anang ngumbai Roh Kudus enda nemu. Roh Kudus iya menyelidiki utai ti paling dalam ba runding ba ati nuan. Iya kena ditemu nuan, ditemu iya. Kingat, Roh Kudus ti ba dalam nuan nya ti tuan merati kiamat au. Roh Kudus nya iya nya Tuhan tadi. Roh Kudus Tuhan ti bisi ba nuan. Reti kitai. Roh Kudus Tuhan bisi ba nuan. Iya menyelidiki segala sesuatu dalam pengidup nuan. Nya alai jaku tu pansut. Nama utai ditabur nuan, nya meh utai ke dibulih nuan. Pengudah nuan diangkat, reti nya nuan ninggalka dunya. Laban tiap orang ngaga pengawa jai, iya deka nerima penusah murka Tuhan. Dalam kematian kedua, pia mega kitai nemu menyadi dalam Kristus, lebuh kitai ngaga pengakuan ngagai Tuhan, laban kitai enda nemu utai kitai semina nyebut aja baka ku suba. Tang mimit mayuh Roh Kudus bekereja nekung pintu, Matthew bab tujuh ayat tujuh, tekung pintu, pintu dibuka. Giga nuan deka tetemuka aku, ku iya madah. Giga nuan tetemuka aku. Tekung pintu, pintu dibuka ku iya ngagai nuan, ku iya. Nyadi utai tu free aja nyadi dalam Kristus. Aku nekung pintu ba luar, barang sapa ninga tekung ku nya tadi lalu muka pintu aku deka makai enggau iya. Oh puji Tuhan. Free nyadi dalam Kristus. Penyayau tua beguna amat. Penyayau keterubah nuan ngelala Jesus suba enda tau enda dikemeranka nuan, enda tau enda dikekalkan. Datai nuan ke tuai, datai ke nuan nyuna dapat agi tauka datai Tuhan ngambi nuan tauka Tuhan datai kedua kali. Kekalkan nya pedis amat. Kekalkan enti nuan nadai pengeran ati abis meh. Pengeran nuan nya ke Tuhan enda tau nak beapi-api okay. Beapi-api. Nyadi bekeni penyayau kitai ngagai anak diri empu deh. Sama aja. Nya meh konsep masa tu. Tuhan ba atas nemu dua apai enggau indai nemu tiga baru anak. Okey. Apai enggau indai enda ulih terus ngagai anak terus. Indai enda ulih terus angkun ke anak, apai enda ulih terus angkun ke anak. Mereti nama ti aku? Nama kebuah? Betul. Baka jaku Tuhan ke ba Matthew 22 tadi au. Dia ai madahka sayau ke orang bukai baka nuan sayau ke diri empu. Anang agi nya anak tua betul tentu tua sayau ke kingan. Enda tau enda nitihka charta ke diberi ku tu. Enda tau enda apai indai nya enda tau enda nunga Tuhan. Nunga Tuhan, jaku Tuhan enda tau enda turun ke ngagai apai enggau indai, apai enggau indai turun ke ngagai anak. Okey. Ukai alu terus ngagai anak. Nya meh menyadi dalam Kristus pengawa bepechah belah nyadi rumah tangga nyuna betul. Nya meh kebuah iya. Panjai cherita ti. Okey, baka ni penyayau kitai ke apai indai pun sama aja konsep iya au, prinsip iya. Kitai udah menda penyayau Tuhan. Penyayau Tuhan tu udah nyerahka Jesus ngagai kitai. Kitai nemu cherita nya. Kadang aku selalu ngulang-ngulang ke iya. Nama kebuah? Ngambi kita nemu aku narit-narit narit datai ke puin ka dipadah ka aku nya ngambi runding kita tebuka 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 ari tu puin tu datai kia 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 kia. Nyadi kitai nama nya mereti kingat taja pen ku munyi nya tang roh kudus enda tau nak bekerja. Okay. Kitai nemu jaku nya tadi Tuhan. John bab satu ayat satu. Kitai enda ulih bepilih ke jaku Tuhan laban semua jaku nya endang Tuhan. Enda ulih bepilih ke jaku Tuhan. Amat mih madah dia. Okey, keselamatan penting. Okey. The gift of Holy Spirit, okay, kuasa Tuhan penyembuhan uh, muru antu, nuan bisi ngembuan um, sekeda kita deka nerima nama nya. Agi ingat kitai pemeri Roh Kudus nya ke dipadah aku sebedau tu iya magang nya. Amen. Okay, enti kita nanya aku menyadi dalam Kristus, enti kita nanya aku, aku begetu aku. Okay. Aku enda nitih ke baka ni chara organisasi baka kitai ba dunya tu deh. Okay. Begetu ja. Prinsip aku iya nya prinsip Tuhan. Nya meh disebut aku tu. Okay. Enti Tuhan madah keselamatan jiwa, Jesus datai ketegal iya ka nyelamatka nuan enggau aku. Domba yang telah hilang, aku enda tau enda nurun. Meri jalai lalu sida enda tau enda dituchi ngena darah aku. Pemati Tuhan, pemati Jesus ke kitai. Pengasih Allah Taala enta deh. Okay. Enti iya bisi enti iya madah ba jaku iya empu laban jaku iya tu Tuhan. Aku datai deka ngeredak kepala sitan. Ok, datai deka ngeredak kepala sitan. Ukai semina keselamatan jiwa. Keselamatan kitai empu soul deh. Tang aku datai ngeredak kepala sitan. Udah nya tadi aku meri kita kuasa tu semua utai nya penting amat. Ok, beketu menyadi dalam Kristus. Ngai nyadi iya disebut masa tu. Jaku Tuhan nya iya nya jaku iya empu John bab satu ayat satu. Perati ke siti manuk au ok seiku ayam manuk tuai nya dikumbai jaku Tuhan. Ok contoh iya Tuhan nya tadi siku ayam. Ba pah mu kanan nama ti tetulis dalam uhh manuk ne tadi pah kanan nya iya nya keselamatan jiwa. Pah kiba nya tadi iya nya pemeri roh kudus. Nyadi pala iya nya tadi utai bukai. Enda patut tuan milih keselamatan jiwa aja. Oh keselamatan jiwa penting tarit pah sepiak. Keni pah sepiak agi bisi ngembuan pemeri roh kudus deh. Nyadi bisi sida ke ba pala iya nya engka nya aku datai ngeredak ke pala sitan enda patut ke tuan ninggal ke nya. Enda patut ke tuan nyu ngambi iya ke betul-betul amat. Ok mereti kitai nyu tinggal ketua lempuang jantung ne tinggal ketua dia jaku Tuhan ke bukai ku aku tu. Nyadi ba aku enti nya jaku Tuhan baka nya, nya mih iya. Jaku Tuhan nya semua penting magang menyadi dalam Kristus. Semua penting magang nyebut penyayau penting, keselamatan jiwa penting. Ngembuan kuasa penting, autoriti diri empu penting, semua penting. Bagi aku, aku enda ngenuluka nama-nama. Enti nya dah dipansut ba dalam Bup Kudus, tak semua nya penting. Reti kitai, laban tu enda enda ulih bepilih ke tu telu, nya guring, tu sup, enggai nyadi tu baka nya. Nya jaku iya magang nya. Tang enti jaku iya negu ati tua, chuntoh iya badu bedosa nuan. Ok, genggam jaku iya nya. Utai bukai tau dipeda mega ke nya iya. Mereti kitai, tu ba penapat aku aja lah. Nyadi penyayau ti keterubah enda tau enda didetanka tua, pengeran ati tua enda tau enda didetanka tua. Datai ke tua nyau lela. Amen. Iya meh keterubah enggau iya meh kepenudi. Semua pemanah datai ari iya magang. Nyadi enti kitai meratika amat pengerindu Tuhan tu ngagai kitai au diperatika. Laban ditu iya bisi madah iya nya ba John bab tiga ayat 16 famous au verse tu famous laban Allah Taala bala rindu ke dunya nya alai iya meri anak tunggal iya ngambi genap iku orang ke arap ke iya enda mati tang bulih pengidup ti meruan belama iya. Ok, nyemetak John bab tiga ayat 16. Nyadi pengerindu ti nadai penimpang ti meruan belama iya. Pengerindu ti nadai penakut di dalam iya. Pengerindu ti tetap datai ba adat. Nadai orang ulih nyangkal pengawa Jesus nya. Nya meh pengerindu Tuhan ngagai kitai. Jesus diberi iya ke nuan enggau aku. Amen. Nyadi cerita tu enda tau enda dikembuan kitai. Basic iya amat tu menyadi dalam Kristus. Laban nya meh negap ke iman kitai laban laban kadang-kadang kitai udah kelalu nemu tu nyu baka cerita nya bagi aku ne utai nya idup. Au dalam jiwa aku dalam pengidup aku utai nya idup. Roh Kudus enda nyata bendar. Mayuh kesaksian ka disebut tang baka kita sebuat udah nemu bala menyadi dalam Kristus dalam video ke bukai pan bisi aku madah ke kesaksian ku empu. Nyadi ditu kita ulih mereti ke au penyayau kitai ke Tuhan ti keterubah nya nyalah baka baka ku madah tadi laki bini au diri menyadi au nyadi kitai deka nyerah ke nama nya kaul kitai enggau pangan diri au enggau naka ulih baka kitai udah melaki bini dah bisi anak au. Nya nya contoh ke diberi ku aja. Kelebih agi ngagai Tuhan. Enda tau enda lebih agi au. Ti disebut pengabis ati nya ukai main-main nya. Pengabis semengat ukai main-main nya. Pengabis runding nya. Dini ukai nya ka disebut ba mulut aja nya menyadi. Enggai nyadi nya. Sitan pun ngelala tua. Aku ngelala Jesus. Aku ngelala Paul, ku iya. Tang sapa nuan? Ku iya. Ku iya madah ngagai bala nama nya bala anak sekiba. Sitan ngelala kitai. Nya mih nuan enggau aku enda tau nak ngembuan Roh Kudus. Kitai enda tau nak ngaku iya. Baka nya reti iya. Ngaku sereta ngaga sereta ngereja ke iya. Ukai semina ba mulut tauka ngembuan teori aja. Nyadi dalam Kristus, baka ni chara kitai ngetanka penyayau ti keterubah tu? Bisi chara penyayau kitai ke Tuhan tu iya nya nemu satu, semina Roh Kudus aja nemu jalai dikena ngenyamaika ati Tuhan enggau nemu baka ni chara sayau ke iya. Laban runding ati enggau semengat nuan nadai nama-nama ba Tuhan kitai. Laban kitai tu udah ditanjah, laban kitai tu udah dicemarka, laban kitai tu udah kamah. Nyadi kitai tu udah nan mung kini penunga tusah ka ku ka madah. Au bisi sekeda antara nya udah tesat dini ka iya madang resam ka madang melai barang ku iya dia. Kitai tu nyudah enda temu tunga agi kitai tu. Nya iya tau enda datai iya meri Jesus ke nuan enggau aku. Nya mih nama kebuah menyadi dalam Kristus ti kitai mereti kiamat. Semina Roh Kudus aja nemu baka ni ka ngenyenangka ati Tuhan. Ok. Nyadi bisi poin ke ke bukai iya ke ngenyit pansut ba runding aku iya nya nyadi piring ti idup bebau rengut ke Tuhan. Nya meh penyembahan yang benar ku iya madah. Tuan ne tau enda nyadi ke piring ti idup. Ya. Ti idup ngenyenangka ati Tuhan. Bisi madah ngenyenangka ati mensia. Nadai. Tang kingat ke ajar iya. Amen. Anak baka Farasi. Farasi sampai bekening. Tulis mega-mega. Datai bemua ngena baju ti manah-manah. Besampi depan orang. Oh, naka iya. Amat, sida tu landik amat bala Farasi tu. Sida tu chukup landik bala Farasi tu. Nyadi, nama ku Jesus titihka utai nama utai ku sida. Nama utai ke dipadahka sida iya. Tang, anang nitihka perangai sida laban sida ngengkahka beban ngagai orang bukai. Sida semina madah tang enda ngerejaka pengawa nya. Nya ke bendar iya amat menyadi dalam Kristus. Ti tu meratika ba satu Korin bab dua ayat sepuluh datai ke 12. Satu Korin bab dua ayat ke sepuluh datai ke 12. Nyadi nemu satu tu tadi iya nya Roh Kudus aja nemu betul. Okey. Nya utai ke udah dipandangka Allah Taala ngagai kitai ulih Roh Kudus. Laban, Roh Kudus mansik semua utai, indah utai ti dalam buntut runding Allah Taala deh abis dipansik iya. Laban sapa nemu runding mensia kelimpah ari roh mensia ti di dalam mensia nya empu? Baka nya mega nadai orang nemu runding Allah Taala kelimpah ari Roh Allah Taala empu. Nyadi kita udah nerima roh ukai ari dunya. Tang roh ti datai ari Allah Taala ngambika kita ngambika kitai ulih meretika pemeri ti diberi Allah Taala ngagai kitai. Pemeri ti diberi Allah Taala ngagai kitai. Menyadi dalam Kristus lebih agi kitai ulih meratika nuan enggau aku enda tau enda ngaga kaul enggau Roh Kudus. Semina nya aja ulih ngetanka ngetanka pengerindu ti keterubah, penyayau ti keterubah nuan enggau Tuhan. Tetap enggau Roh Kudus. Dini-dini alai Roh Tuhan, dia meh bisi pelepasan. Lalu nadai utai ulih ngelaban penyayau kitai enggau Tuhan. Tuhan sayau ke kitai, kitai pan sayau ke Tuhan. Nadai utai ulih mutus ke nya. Amen. Nemu satu nya tadi iya nya nitihka chara Roh Kudus. Laban iya, iya aja nemu bekeni kitai ulih ngenyamaika ati Tuhan iya nya ngaga kaul enggau Roh Kudus. Nemu dua, enda tau enda taluk setia ngagai Roh Kudus laban kitai udah nitihka iya nyadi tuan enda tau enda ngelala iya. Nemu dua, tuan enda tau enda taluk ngagai iya. Nama-nama utai ke enggai iya, nama-nama utai ke ka iya, nama-nama utai ke juluk ati iya enda tau enda ditemu tua ngambi tua enda nyalah baka iya mega. Mereti kitai. Laban John 14 ayat 15 bisi madah, enti nuan sayau ke aku, nuan ngasi ke aku. Ngena chara nya tadi kitai ulih ngetanka pengerindu kitai ti keterubah. Laban enti tua enda rindu ke Tuhan, baka ni tu ka ngereja ke pengawa iya deh. Ngai nyadi, penyayau tua deka pudar. Penyayau tua deka lesi. Nyu lesi, nyu tabar, nyu nadai nama-nama deh. Nya meh penyayau tu enda tau nak dikembuan ke tua lebuh tua ngereja ke pengawa Tuhan tu tadi besehari-sehari menyadi dalam Kristus. Amen. Pia mega nuan enggau aku enda tau nak terus besampi terus macha firman Tuhan laban nya tadi Tuhan tadi. Kitai enda nama nya kitai enda tau enda enda tau enda merening iya. Anang merening utai bukai, anang merening utai ke nama utai ke bisi dunya tang perening ke meh ngagai leka jaku Tuhan. Anang merening mensia. Mensia tu iya ulih bebalik kiba kanan. Kitai enda nemu nama utai ditujah iya semina Roh Kudus aja nemu. Nyadi nya hal iya enggau Roh Kudus. Nya meh aku madah. Tu meh pejalai nuan enggau Tuhan aja. Tu reti iya nuan enggau Tuhan aja. Nadai sangkup paut enggau orang bukai. Orang bukai pan kitai enda ulih nyelamatka iya. Kitai semina ulih ngerejaka pengawa Tuhan aja. Lalu Tuhan deka ngerejaka pengawa iya empu mega. Nuan ngerejaka nuan empu, Tuhan pan ngerejaka iya empu. Roh Kudus nemu semua utai. Nuan Enggau aku nanam utai ti manah lalu tua deka bulih hasil utai ti manah. Amen. Enda patut kayu ti manah, kayu kelapa ti manah ngasilka buah kelapa ti jai. Enda patut. Iya ke manah tentu iya mansutka iya manah. Nyadi iya ke enda manah tentu iya nentu betul lalu enda tau enda di buai kitai. Buai kitai ngagai api tunu kitai. Reti nya, nuan enda nitihka Tuhan, nuan nyadi munsuh Tuhan. Kitai enda begelumu, kitai mechahka bala orang bukai, mencerai-beraika. Iya ke ngelaban aku, sigi ngelaban aku. Barang sapa rinduka dunya, ukai penyau ti kerubah agi nya dia. Nyu rindu ke dunya udah nya, nadai agi penyau ti keterubah. Pengasih apai nadai ba iya. Semua kitai nemu magang. Menyadi dalam Kristus awakka kitai bela sama ngembuan pengerindu tauka ngetanka penyayau ti keterubah kitai enggau Tuhan suba lebuh nuan ngaku iya Jesus meh nyadi juruselamat aku. Jesus meh nyadi keterabai aku. Darah iya besaum enggau aku. Nyadi dalam Kristus aku percaya semua kitai deka dikena Tuhan magang. Tang nuan enggau aku enda tau nak mandang kediri empu endang orang ti ngaku uhh pengawa diri empu kitai ngagai Tuhan enda tau enda kitai ngemaruh kediri empu. Utai tu nyadi lebuh nuan nemu sapa Jesus. Laban nuan sigi enda ulih sayau ke Tuhan ti nuan enda ngelala iya. Nya nyadi kitai ka sayau ke orang bukai ti kitai enda ngelala orang nya. Betul? Enti aku ngasuh, reti nya nuan ngelala aku. Nyadi nuan enda tau enda ngaga nama ti keka aku ba orang bukai mega. Yezekiel, enti nuan enda madahka pengawa jai tauka nuan enda madahka nama ti disebut aku ngagai nuan ngagai orang nyin ti bedosa nya. Ukum ti patut iya ditinggang ku ngagai nuan, Ezekiel. Tang lebuh nuan madahka jaku aku ngagai orang ke bedosa nyin, lalu iya enda betobat, iya deka nugung bara api ba pala iya empu. Ukum aku endang sigi agi iya, nuan lepas. Nya alai menyadi dalam Kristus. Nuan sayauka Tuhan, ngasika jaku iya, kerejaka pengawa Tuhan, lalu Tuhan merekatka kitai semua. Shalom betemu baru kitai menyadi. Terima kasih viewer, subscriber. Share video tu ngagai orang bukai khas untuk kitai semua. Kelebih agi Roh Kudus bekerja tetap dalam pengarap kitai. Amen.